ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live stream Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fali ho ha'u, Florence Miranda Ximenes, iha programa entrevista eskluziva. Iha edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba papél no kontribuisaun hirus ba dezenvolvimentu nasionál. Atu hatene asuntu ida-ne'e kle'an liután, daudaun ne'e hamutuk ona ho ha'u iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, Diretór Ezekutivu Eiros, Señór João Paulo Gama Guterres. Loron di'ak i benvindu, señór diretór. Loron di'ak, dadeer di'ak ba rona-na'in no mós haree-na'in sira iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Ya. Señór diretór, ita bele esplika uitoan, tanba ita haree durante ne'e, Fundasaun Eiros fó formasaun ba ita-nia joven lubuk ida. Ita bele esplika uitoan ezisténsia, ita-boot sira-nia hanoin ou vizaun ida atu harii, misaun no vizaun atu harii Fundasaun Eiros ne'e oinsá, bele esplika uitoan. Depois harii iha sá tinan. Obrigadu barak ba Tatoli nia konvite, i ohin loron ha'u marka prezensa ne'e. Bazeia ba ita-boot nia pergunta, ita flashback uitoan fila fali ba tempu ida ami harii, ami-nia instituisaun ne'e harii kleur loos tiha ona. Iha kedas 10 Novembro de 2003. Iha situasaun ida ne'ebé ke ita-boot hatene, ita hotu hatene katak difisil tebetebes iha momentu ne'ebá. Ita-nia maluk timoroan atu buka servisu ne'e difisil tanba iha momentu ne'ebá ita-boot hatene katak ita iha Nasoins Unidas nia misaun ne'e okos. Tanba ita foin ukun an, i momentu kuandu ita hakarak ukun an ne'e, ita la iha preparasaun, dehan katak tenke prepara rekursu umanu, maibé iha de'it maka palavra de ordem ida katak mate ka moris, ukun rasik an. Entaun ita la prepara buat ida, i momentu Nasoins Unidas nia misaun, ita-nia maluk sira timoroan ne'ebé hatene komputadór ne'e bele, ita bele hatete katak sura ho liman fuan de'it. No mós maluk sira ne'ebé hatene inglés mós hanesan sura ho liman fuan. I momentu Indonézia tempu sira ne'ebé hatene inglés, ladún sira ne'ebé eskola semináriu sira-ne'e, ida-ne'e mak hatene. Mas kuaze sira seluk la hatene tanba ita momentu iha ne'ebá ne'e la iha kursu inglés, hanesan agora ita loke barbarak. Entaun, ha'u haree ba ida-ne'e katak situasaun difisil, i araska ba ita timoroan liuliu joven sira para atu bele hetan kampu de traballu. Tanba ne'e mak ha'u inisiativa, oinsá ha'u bele loke kursu ida ne'ebé bele hanorin sira, liuliu inglés ho komputadór, para depois sira mós bele skill ida para bele kompete kampu traballu, liuliu momentu ne'ebá kampu traballu ne'ebé ke oferese husi international NGO sira, no mós Nasoins Unidas. Tanba ida-ne'e maka iha 2003, ami la hetan ajuda husi fatin ruma, maibé inisiativa, oinsá para ita bele rekursu ki'ikoan ne'ebé ita iha, ida ita iha, ita bele ajuda fali ita-nia maluk sira seluk para sira mós bele hetan skills. Tanba ne'e maka ami loke hamosu kursu ne'e. Agora, ami-nia vizaun ne'e sempre ami, buat ida iha inglés, ami tau de'it to be number one in Timor-Leste. Offering organization the best skill services, depois ita mós hakarak liuliu servisu área, suporta servisu área sira haat, maka hanesan education, training, recruiting and consulting. Mas agora daudaun ami foku liu ba iha training ne'e. Training. Ida área haat ne'e, balun consulting ne'e ami hala'o, maibé ba instituisaun balun, maibé ami seidauk hala'o másimu, maibé ami hakarak ba futuru ne'e, ami foku ba iha área haat. Education, training, recruiting and consulting. Agora, iha misaun katak ami hakarak sai di'ak númeru 1. Ne'e, buat ida ke ita-nia mehi ne'ebé tau. Entaun ita-nia vizaun ida-ne'e, ita tau tiha hanesan ne'e, ita agora saida, asaun saida mak ita halo para atu bele. Asaun mak ita liu husi misaun. Entaun ita tenke presiza kria sentru formasaun ida ne'ebé iha kualidade, para hodi nune'e bele ajuda ita-nia maluk timoroan sira, liuliu individuál, organizasaun, tantu husi governu, tantu setór privadu, no mós setór públiku sira. Ida-ne'e maka saida, depois sai hanesan mós ami-nia misaun balun, maka ami, ita naran ida ne'ebé sentru formasaun ne'ebé ami kria ne'e naran Eiros Entrepreneur Institute, signifika katak ami hakarak sai inkubadór ba entrepreneurship. Liuliu sai liuliu ema sira ne'ebé joven sira ne'ebé iha talentu ka iha karakterístika atu halo negósiu, ita dudu para atu sira mós bele halo negósiu tanba nasaun ida atu dezenvolve la'ós depende ba setór públiku, governu. Maibé setór privadu maka tenke halo ninia papél maka'as ne'ebá para hodi bele kria kampu de traballu, atu halo buat barak para hodi bele dezenvolve ne'e ita bele haree di'ak. Ya, señór diretór, tanba ita haree atu harii instituisaun, Fundasaun Eros ne'e rasik iha momentu ida difisil. Liuliu ita sei iha UNTAET nian tempu. Karik ita-boot sira harii difikuldade saida mak ita-boot sira hasoru momentu atu harii fundasaun ida-ne'e, tanba ne'e la'ós fasil, pois ema seidauk hakarak mai partisipa, tanba sira la koñesimentu. Karik difikuldade saida? Difikuldade sira maka ita ko'alia kona-ba rekursu umanu. Rekursu umanu iha momentu ne'ebá mak hanesan ohin hatete katak ita limitasaun kona-ba ema ne'ebé domina komputadór, inglés. Maibé tanba ita hakarak, ita vontade, entaun dalan ne'e nakloke, sempre nakloke ba ita. Iha momentu ne'ebá ne'e ha'u tenta bolu ema Indonézia na'in-rua. Ha'u bá duni Indonézia, momentu situasaun ida ke masih difisil, mas ha'u bá ne'ebá, depois ha'u kontaktu sira para sira bele mai hodi hanorin. I momentu ne'e sira rasik inan-aman mós halo pergunta, se situasaun tanba ita hatene katak televizaun ne'e kan informasaun ne'ebé ke negativu, ita iha problema, depois de konflitu, de pasca be referendu ne'e, konflitu ida ne'ebé ke la di'ak ne'e, entaun ema sei ta'uk, sá tan ema Indonézia. Maibé ha'u bá konsege ko'alia di'ak, ema ne'e sei hakarak duni mai. Ida-ne'e mós grasas a Deus tanba ita hakarak halo buat di'ak ba ita-nia nasaun, entaun tulun husi Maromak, tulun husi matebian sira, ema ne'e mós hakarak mai, depois nia bele ajuda momentu iha ne'ebá atu hanorin, liuliu ba iha komputadór ne'e. Señór Diretór, sei hanoin hela bainhira loke foufoun ne'e, antes atu bolu ema Indonézia na'in-rua ne'e. Karik ema na'in hira mak konsege tuir formasaun iha momentu ita-boot loke? Loke primeiru ne'e ema entuziazmu ne'e maka'as tebetebes. Tanba ita-boot hatene katak sentru formasaun sira ne'ebé loke anteriór ne'e, agora daudaun sei eziste maka Eros ho ETA. Ne'e mak sei eziste nafatin. I momentu ami kuandu loke ne'e ne'e, ema kursu ne'e ne'e, ami ho, ha'u ho limitasaun komputadór ne'e hanesan ne'e, ami-nia kursu la'o komesa husi tuku 8 to'o fali kalan tuku 10. Ne'e ema hakarak hela de'it, entuziazmu husi liuliu joven sira, ferik-katuas, liuliu sira ne'ebé hakarak buka servisu sira mai, i dala ruma fatin la to'o para atu sira atu tama. Maibé ami sempre nafatin fó oportunidade katak ita-boot sira mai, bele tuir fali oras seluk, ne'ebé ke depois de ida-ne'e remata, bele tama fila fali. I momentu ne'ebá ne'e, tanba buat ida foun, entaun ema hotu-hotu entuziazmu para atu bele hakarak tuir kursu. Ya, señór Diretór, tanba ita hatene, ohin señór Diretór mós sita uitoan kona-ba atu fó formasaun, loke sentru formasaun ne'e ne'e, para oinsá ita-nia joven sira kompete iha servisu, i alende ne'e mós oinsá para atu kria kampu traballu. Durante ne'e, formasaun saida mak ita konsege aplika iha ne'ebá, iha Eros? Ita iha formasaun ida ne'ebé ke ami halo ne'e, ami define ba formasaun ne'e ne'e, iha klase ida ami bolu naran klase regulér. I ami iha aula ida klase ida bolu naran espesiál, klase ida naran private. Regulér ne'e signifika katak ami mak determina oras, matéria sira ne'ebé ke ami mak determina, depois kliente sira mai hili de'it, ezemplu nia hakarak kursu saida. Agora, ita-boot husu kona-ba saida maka hanesan sai leading sector. Ida ne'ebé hanesan lidera formasaun durante ne'e, leading sector maka liuliu ita-nia joven sira gosta liu maka kona-ba komputadór, liuliu estuda kona-ba Microsoft Office, ou liuliu iha Word, Excel ou PowerPoint. Depois sira mós gosta liu estuda kona-ba língua inglés. Depois barak liután mós estuda kona-ba, gosta liu kona-ba administrasaun. Administrasaun. Dala ruma ema dehan, "Ei, pá, ema hotu-hotu hakarak estuda." Maibé tanba ida-ne'e mak agora daudaun iha, i ema barak be ema seidauk hatene duni, sira tenke estuda. Tanba ne'e mak dala ruma sira hakarak estuda barak liu iha área sira ne'ebé ke hatene. I área sira seluk hanesan finansas, ami mós bele halo formasaun ne'ebé custom, liuliu instituisaun balu ne'ebé presiza kona-ba leadership, communication skill, ka kona-ba jestaun, kona-ba rekursu umanu, ne'e mós ami fó. Maibé hanesan ohin ita dehan, kona-ba iha públiku ne'e barak liu maka iha komputadór, liuliu Microsoft Office ne'e ho inglés ho administrasaun sira ho finansas ne'e. Sá, hanesan ohin ita dehan kona-ba formasaun sira hanesan komputadór, saida, finansas, administrasaun sira-ne'e. Tuir diretór nia akompañamentu durante ne'e, ita-nia joven sira-ne'e ne'e, interese liu atu partisipa formasaun ne'e iha área ida ne'ebé durante ne'e? Sira interese liu leading sector ne'e mak, ha'u dehan ida sai hanesan be sai setór ida ne'ebé ke lidera ba, ami bele hatete katak barak liu, ema gosta barak liu ne'e maka ida ohin Microsoft Office ne'e, komputadór ne'e, depois inglés, no mós administrasaun ho finansas ne'e. Ya, señór diretór, tanba ohin ita sita uitoan kona-ba joven sira ne'ebé tuir formasaun iha ne'ebá, para atu kompete iha kampu traballu, depois sira mós rasik atu saida, kria kampu traballu. Ita durante ne'e, ita-nia formadór ou joven hira mak konsege hahú husi 2020, 2003 to'o mai agora, karik dadus hira mak, ita-nia joven hira mak konsege tuir ona formasaun iha ita-boot sira-nia fundasaun? I ami iha dadus konkreta ne'e iha, maibé ohin ha'u la konsege saida, maibé ita bele halo nia kalkulasaun. Iha momentu kuandu inísiu ami loke ne'e katak kursu ne'e antusiazmu ema barak, entaun ema tuir barak la halimar. Ita bele hatete katak dala ruma tinan ida ema bele to'o 500 hanesan ne'e, iha inísiu. Se ha'u fó de'it iha média, ninia valór médiu de'it, kuandu 100 ema ida, tinan ida mak ami prodús de'it se ema cento e tal, hanesan ne'e, ha'u hanoin tinan 20 ona ami eziste ona. Katak 1000, 2000, 3000 e tal, ne'ebé ke ami prodús. I la'ós estudante públiku de'it, la'ós jerál de'it, maibé husi insan barak mós halo formasaun iha ne'ebá. Tanba ita hatene, ita bele esplika uitoan ita-nia legalidade? Sin. Tanba ohin ita formasaun 2023 mai karik durante ne'e hetan ona legalidade ruma ita-nia governu. Tanba ita iha Timor ne'e, ita iha instituisaun rua maka liuliu halo akreditasaun ba iha, ita bele hatete katak instituisaun edukasaun ou instituisaun formasaun. Hanesan ita haree iha INDIMO nia papél, nia halo akreditasaun ba instituisaun formasaun sira. Liuliu ba iha nivel fundasaun to'o nivel 4. Nivel 4 sertifikasaun. Agora, iha ba fali ANAA nian, ne'e halo akreditasaun ba ensinu superiór sira. Komesa husi ensinu politékniku ou ensinu universitáriu. Agora, ami tuir padraun ne'ebé ke, tanba sentru formasaun, entaun ami tuir padraun ne'ebé ke INDIMO define. Maibé kestaun problema ida ba dezafiu ida ne'ebé ke dala ruma sira katak karik pergunta tuirmai, maibé ha'u hakarak sita ne'e katak ita hasoru dezafiu mak ne'e. Ami instituisaun sira ne'ebé ke harii kleur tiha ona. Governu liuliu instituisaun governu sira ne'ebé ke liuliu hanesan temi INDIMO. Fó para atu fó legalidade ba instituisaun, depois ami mós tenke adapta tuir kritériu sira ne'ebé ke define ona husi instituisaun refere. Maibé iha kotuk fali, iha sorin seluk fali, iha instituisaun barak ne'ebé kria ilegál. Entaun ida-ne'e mak agora sai dezafiu ba ami. Ezemplu, ami tuir ona loke sentru formasaun sentru formasaun, maibé sentru formasaun ilegál. Entaun ida-ne'e katak sira la tuir ona padraun ne'ebé ke iha. Maibé sira agora la'o hela, eziste hela. Eziste hela. Agora kestaun ida-ne'e mak dala ruma bele sai hanesan mós dezafiu ba. Mas konsege hetan ona legalidade husi ita-nia? Ami hetan legalidade. Tanba ne'e, buat ida ne'ebé ke ita iha nasaun, maske ita hatete katak ami instituisaun ida ne'ebé ke bainhira kuandu nasaun ne'e seidauk hanoin ida-ne'e, ami hanoin uluk tiha ona. Ita-boot hatene katak SEFOPE ne'e rasik foin harii iha, mosu iha 2007. 2007. Sira, agora ami instituisaun ne'e, ami harii kedas 2003. Antes de SEFOPE mosu. INDIMO tan, entaun ne'e mosu ikus liu tiha ona. Maibé ami nafatin tuir tanba ida-ne'e instituisaun reguladór, entaun nu'udar sidadaun, liuliu instituisaun ida ne'ebé ke hamriik iha nasaun ida-ne'e, ita tenke bazeia ba lei ne'ebé ke vigór. Ya, señór diretór, tanba dala barak mós públiku kestiona kona-ba kualidade sentru formasaun ne'e rasik. Ita bele hatene padraun sira ne'ebé, sá padraun sira ne'ebé ita-nia governu fó para imi atu prenxe kritériu sira liuliu atu garante kualidade formasaun ne'e oinsá? Ita hanesan padraun sira be atu hetan akreditasaun, ida primeiru tenke rekursu aprendizajen tenke di'ak. Liuliu ba formadór, depois liuliu ba fasilidade, ekipamentu, ne'e ita tenke iha. Sistema be aprendizajen ne'ebé ke INDIMO opta agora daudaun para depois sentru formasaun sira bele la'o tuir, maka ita uza sistema formasaun Austrália, Nova Zelándia nian. Ne'e klaru kedas tiha ona ne'ebá. Ita sistema ne'e, tanba ne'e mak ami iha ne'ebá, ami iha ami-nia sistema ne'e, kuaze formadór sira ne'ebé ke atu tama hanorin, ami tenke hanorin tiha lai sira, sistema ida ne'ebé ke ami uza para depois iha similaridade. Sistema ne'e tenke hanesan. Sira tenke tama hanorin tenke hanesan. Tanba ne'e sistema ida ne'ebé ke INDIMO rasik define. Ida-ne'e sai padraun ida. Tanba kuandu hanorin ne'e tenke iha sistema ida la'ós ita naran tama hanorin de'it, ema arbiru de'it. Ezemplu karik ha'u bele esplika uitoan ninia sistema ne'e, simples ne'e. Ita iha oinsá formadór sira ita hanorin kona-ba sira prepara unidade de kompeténsia. Unidade de kompeténsia saida mak sira tenke halo ne'ebá. Unidade de kompeténsia ne'e sira tenke define liafuan simples ne'e, termus formasaun ne'e katak tenke define komponente ho kritéria de dezempeñu, indikadór. Maibé iha liafuan ida simples, kuandu karik ba eskola sira, universidade karik, ema dehan oinsá atu define tópiku, subtópiku ne'e. Ne'e ita tenke define. Formasaun ida-ne'e nia títulu, ezemplu, administrasaun jerál, maibé ó tenke hatene tópiku saida mak atu hanorin iha ne'ebá, ninia subtópiku saida. Iha sentru formasaun ita uza termus ida bolu naran komponente i kritéria de dezempeñu ou indikadór. Agora, ida-ne'e formadór sira tenke hatene halo. Depois ida-ne'e halo tiha, sira prepara husi parte unidade de kompeténsia ida-ne'e, sira prepara fila fali ba iha planu bloku. Planu bloku ne'e katak sira oráriu ne'e, ezemplu, ne'ebá determina karga oráriu 30 ou 40 horas. Entaun nia tenke halo fali oráriu ne'e to'o 40 horas. Katak signifika nia bloku primeiru ne'e, semana ida nia laran ne'e, nia atu halo oras hira, depois segundu to'o kompleta 40 horas ne'e. Agora, ida-ne'e, formadór sira tenke hatene. Agora, tuirmai, planu sesaun. Planu sesaun ida-ne'e katak implementasaun iha aula laran. Agora, ita sistema ne'e, liuliu iha be, iha Austrália ou Nova Zelándia ne'e, ne'ebé agora ita opta. Ne'e ita ko'alia kona-ba, primeiru, ita ko'alia introdusaun. Introdusaun ne'e ita implementa buat ida, iha liafuan akrónimu ida bolu naran GLOSS ne'e, ninia abreviasaun, G ne'e dehan grab attention, oinsá ita hadau atensaun husi estudante sira, link ne'e ita ko'alia kona-ba, se ita-boot tama ona antes karik, matéria ohin loron ho liga ba matéria anteriór ne'e saida, ita tenke esplika ba formandu sira. Depois objetivu husi matéria ne'e, ita tenke esplika, O ne'e maka objetivu, GLOSS, O ne'e dehan objetivu. Depois S ne'e ita ko'alia kona-ba estrutura. Estrutura matéria ohin loron ne'e ita hakarak oinsá. Ne'e ita esplika, depois halo estimulasaun. Ne'e. Agora, ida-ne'e hotu ita tama ba iha konteúdu teoria ho konteúdu prátika. Konteúdu teoria prátika ne'e mós ho nia sistema. Ezemplu teoria, teoria ne'e ita halo saida. Ita ezemplu, ita aprezentasaun, nu'udar formadór tenke halo aprezentasaun ka esplora fali matéria husi ita-nia formandu sira. Ne'e, depois ita halo tiha atividade aprendizajen. Atividade aprendizajen mós la'ós dehan ita halo de'it. Atividade aprendizajen ne'ebé liga tenke hapar ho konteúdu no mós objetivu husi matéria ne'e. Ezemplu, ita-boot sira hatene katak ema ida-idak ho nia maneira aprendizajen ne'ebé la hanesan. Ezemplu, ne'e ita hatene iha buat tolu. Liuliu iha liafuan akrónimu ida bolu naran VAK ne'e. VAK ne'e, V ne'e dehan vizuál, A ne'e dehan auditóriu, depois K ne'e kinestétiku. Ema ida-idak ho ninia maneira aprende, balun rona de'it nia komprende ona. Balun ne'e tenke haree ho matan foin komprende. Balun ne'e tenke kaer ho liman, prátika, ne'e mak kinestétiku ne'e. Entaun, ita-nia atividade aprendizajen ne'e tenke ita hapar ho ida-ne'e. Agora, sira-ne'e ita tenke halo variasaun para bele ema ne'ebé nia rona de'it bele komprende, entaun atividade aprendizajen, ezemplu, saida mak ita tenke halo, halo demonstrasaun, para nia bele haree, ou saida, haree no deskreve, ou bele mós liuhusi diskusaun. Agora, ezemplu, hanesan vizuál, saida mak ita tenke halo, role play, halo drama, buat sira-ne'e hotu, kinestétiku ne'e sira tenke kaer ho liman, prátika, para ema balun kaer ho liman, kaer kedas ho matan, haree kedas ho matan, kaer ho liman, mak foin nia bele komprende. Entaun, ita-nia atividade aprendizajen ne'e tenke várius, tenke barak. Para bele hapar ho ita-nia formandu sira-ne'e. Ita labele halo de'it atividade aprendizajen ida de'it, ne'e ita konteúdu teoria. Depois hotu ita konfirmasaun ne'e, para ita bele hatene katak saida maka ita hanorin ne'e atinje ka lae nia objetivu. Ne'e liuliu ita-nia formandu sira komprende ka lae. Se la komprende, ita saida mak ita tenke halo fali. Ida-ne'e, ita konfirmasaun faze. Depois, ikusliu maka ami iha planu sesaun ne'e, ami implementa buat ida bolu GLOSS. GLOSS, saida, TOF. TOF ne'e katak ikus ona, ne'e ita bele implementa 5 minutos ka 10 minutos. T ne'e dehan thank you, ita apresia, obrigadu ba formandu sira, tanba ohin loron bele tuir ita-nia formasaun ho di'ak. Depois, O ne'e objetivu ne'e, ita espera katak sira hatene ona. Objetivu ne'e signifika ita haree vira fali ba koñesimentu, abilidade. Katak espera katak nia hatene, koñesimentu signifika nia hatene ona saida mak ohin objetivu ida-ne'e, matéria ida ohin loron nian. Espera katak nia bele halo. Abilidade katak nia bele halo ona. Tanba liuliu formasaun ne'e, ita foku liu ba abilidade ne'e, nia halo ne'e. Halo ne'e importante. Agora, iha F1 to'o F2, F1 bolu naran feature, ne'e feedback. Ne'e ita komesa husu fila fali, katak matéria sira ne'ebé ohin ita hanorin ne'e, ne'e, nia labarik, ita-nia formandu sira komprende to'o iha ne'ebé, nia hatene hira, nia kontente ka lae, buat sira-ne'e, ne'e ita retroasaun, husu retroasaun fali sira. Agora, feature ne'e katak mestre ida, ou formadór ida hanorin hotu, labele nonook sai de'it. Maibé nia tenke hato'o fila fali ba formandu sira, te ikus liu ona, katak matéria aban kuandu nia tama fila fali karik, matéria saida-saida mak nia hanorin. Entaun nia tenke informa fali ba iha ita-nia formandu sira. Ya, sistema. Agora, ida-ne'e prosesu aprende, maibé iha mós avaliasaun. Avaliasaun ne'e ami halo avaliasaun formativu, ne'ebé ke ami halo loroloron, formandus tenke halo loroloron, avaliasaun sumativu ne'e katak ezame totál. Ezame totál. Depois ami mós iha ezame kompeténsia para hodi bele hatene katak sira bele halo saida-saida de'it durante matéria sira-ne'e. Depois mak kuandu labele, la'ós katak liu ou la liu, sentru formasaun la ida la liu. Hotu-hotu liu. Entaun ita halo fali buat ida remediál. Ezame ida ne'ebé ita halo fila fali, liuliu akompañamentu husi nia kolega ba fali, ida ne'ebé ladún hatene karik, akompañamentu husi nia kolega para nia feel free, para hodi bele nia lalika ta'uk, saida, depois labele loos ona, haruka ninia mestre fila fali, ka ou formadór ne'ebé hanorin, akompaña to'o nia hatene para depois ita halo fali ezame ikus ida ne'ebé ita bolu ezame remediál ba sira. Ne'e mak antes atu simu sertifikadu. Sin, antes atu simu sertifikadu. Mas baibain iha sentru formasaun karik iha, antes atu simu sertifikadu, sira prosesu aprendizajen, prosesu ohin diretór temi, prosesu sira-ne'e, sira sei halo prátika ruma iha instituisaun Estadu sira? Sin, tanba buat ida, ita-nia importante sentru formasaun ne'e tenke adapta tuir saida mak sai demanda iha merkadu. Liuliu kampu traballu. Kampu traballu presiza buat haat. Primeiru, koñesimentu tenke di'ak, abilidade tenke di'ak, atitude tenke di'ak, depois esperiénsia servisu. Ida-ne'e maka sai hanesan kritéria ida ne'ebé ke kampu traballu presiza. Kuandu sé mak ó tenke koñesimentu ba área ne'ebé ó ita apply ba, tenke abilidade di'ak ba área ne'ebé ita, tenke iha atitude di'ak, tenke iha esperiénsia. Entaun esperiénsia servisu ne'e maka, hanesan ohin pergunta ne'ebé ita-boot hato'o katak, sira tenke ser, depois de kursu remata, i ami fó tempu fulan tolu, hanesan ne'e para depois sira bele bá buka esperiénsia servisu iha instituisaun sira ne'ebé ke relevantes. Ezemplu, nia foti administrasaun, nia tenke bá iha prátika iha administrasaun. Administrasaun. Ne'ebá nia bele hetan buat ida rua, ida nia aplika saida mak nia hetan husi sentru formasaun, iha fatin nia bá buka esperiénsia ne'e, i segundu nia gaña esperiénsia husi fatin ne'e, tanba nia bele estuda buat ruma husi ne'ebá. Ne'e karik prosesu normál ba formasaun ne'e, ne'e? Sin. Hanesan teoria, ohin prosesu teoria ho prátika ne'e fulan hira, hafoin sira bele simu sertifikadu husi? Depende kursu ne'e, tanba ami iha kursu ne'ebá ne'e tipu ohin, ida kursu balun ne'e, kursu ida ne'ebé ke fulan ida, dala ruma sira mai hanesan kursu de'it fulan ida. Ne'e ami labele haruka sira ba estájiu, tanba labele haruka sira estájiu ne'e hanesan termus ida be universitáriu ne'e, maibé termus loloos iha ne'ebé ami uza ne'e katak buka esperiénsia. Buka esperiénsia. Ami labele haruka sira ba, tanba ne'e sira labele halo buat ida, tanba sira kursu ne'e limita. Maibé fulan ne'e administrasaun, entaun ami haruka sira kursu fulan haat, depois fulan rua sira bá iha buka esperiénsia iha instituisaun sira-ne'e. Agora ba tinan ida, ami iha kursu tinan ida, ne'e ami mistura sistema sentru formasaun politékniku. Maibé la'ós politékniku, ami sentru formasaun. Maibé nia sistema ne'e maka ami halo mistura sistema politékniku ho sistema sentru formasaun. Ba tinan ida liuliu hanesan agora daudaun ami loke iha departamentu tolu, ida maka naran Computer Science Engineering, i ne'e tinan ida, ida maka naran Computer Office Administration, ida maka naran Computer Finance and Banking. Ne'e sira kursu durante fulan sia, depois fulan tolu sira bá buka esperiénsia servisu iha instituisaun sira ne'ebé relevantes ba sira-nia departamentu. Señór Diretór, tanba ita ohin dehan formasaun sira-ne'e. Karik ita-nia estudante formadór sira atu selu kada formasaun ne'e, oinsá, ninia be médiu selu formasaun ne'e hira? Ami hakarak hatete ita-boot tanba ita-nia be kontrolu de kustu ne'e ladún la'o di'ak iha Timor. Ita-boot haree katak iha nasaun barak ne'e, tinan-tinan ne'e folin sa'e. Mas iha Timor dala ruma pelo kontráriu. La'ós sa'e, la tun fila fali. Tanba buat ida kompetisaun ne'ebé la saudavel, hanesan sentru formasaun ilegál ne'ebé mosu barak, dala ruma sentru formasaun gratuita ne'ebé barak, entaun ita tenke halo fali estratéjia, la'ós hasa'e folin, maibé ita tenke hatuun fali folin. Inísiu uluk ami kuandu saida ne'e, iha formasaun fulan ida 30 dólar, ne'e hakarak. To'o agora ne'e ami dala ruma hatún fila fali. Tanba sa'e labele, sa'e tanba kestaun ida, maske ita-boot sira hatene katak atu hetan edukasaun di'ak, ne'e tenke presiza investe mós maka'as. Ema dehan, ó hakarak hetan edukasaun di'ak, ó kuandu ba fatin estudu ne'ebé selu maka'as, ó sei hetan edukasaun di'ak. Tanba saida, ema sira ne'ebé hanorin, ema matenek, nia mós presiza saláriu boot. Saláriu boot, loos. Loos lae. Agora, se ita fó nia saláriu uitoan, entaun ne'e, nia lakohi para atu hanorin. Ne'e signifika katak ne'e, nia influénsia ona ba iha kualidade da aprendizajen. Aprendizajen. Tanba ida-ne'e maka agora ha'u ohin dehan, ita hakarak halo kualidade, maibé dala ruma la relevante ho kustu ne'ebé iha. Entaun ita atu hasa'e kualidade oinsá se kustu ne'ebé iha ne'e ki'ik tebetebes. Ida-ne'e mak problema. Señór Diretór, tanba interesante uitoan ohin, formadór balun tuir to'o tinan ida. Tinan ida ne'ebé ita liga mós ba iha politéknika sira. Nia prosesu aprendizajen, karik ita koopera ho instituisaun, universidade balun para sira bele tanba tinan ida ne'e, mais ou menus nia prosesu aprendizajen ne'e oinsá. Tanba ha'u haree ita-nia be joven balun interesante bele aplika. Tanba tinan ida ne'e, ami hakarak halo formasaun tinan ida, tanba bazeia ba ami-nia peskiza katak kursu ida ne'ebé ke tempu badak ne'e ita labele hanorin ita-nia formandu sira-ne'e ho di'ak. Buat ida ita-nia sistema edukasaun iha Timor la'ós la di'ak, maibé ita bele hatete, ita-boot sira mós observa durante ne'e katak ladún forte. Liuliu em termos de atitude. Atitude ne'e, ita bele hatete, iha momentu kuandu tempu Indonézia, eskola públika ne'e, ita bele hatete eskola ke di'ak liu. Tanba eskola swasta ne'e, buat ida eskola, ida privadu ne'e, eskola ne'ebé haknauk. Loloos ne'e, nia ladún di'ak, tanba nia orsamentu ne'e la define. Agora, eskola públika, orsamentu define tiha ona iha parlamentu. Loloos ne'e tenke di'ak liu. Maibé ita, pelo contrário, iha Timor, eskola públika, kualidade ladún di'ak. Ida-ne'e esperiénsia ne'ebé ke ami sente, tanba sira kuandu akaba husi eskola ensinu sekundáriu, sira bá kursu ami-nia fatin, ami haree kompara ne'e, entre sira ne'ebé eskola iha privadu ho eskola públika ne'e, haree sira eskola privadu ne'e di'ak liu fali. Tanba ida-ne'e maka ha'u dehan pergunta ha'u-nia, tanba saida maka ida privadu ida ne'ebé haknauk ne'e di'ak fali. Ida públika ida ne'ebé ke ninia orsamentu ne'e aprova tinan-tinan iha parlamentu ne'e la di'ak fila fali. Ida-ne'e maka sai pergunta boot ida ba. Entaun, tanba ne'e maka ami sentru formasaun ne'e, ninia papél ne'e halo formasaun. Formasaun ne'e buat ida la hanesan mak hanorin. Ema dehan, bahasa Indonesia, semua orang bisa mengajar, tapi tidak semua orang bisa mendidik. Ne'e katak ema hotu bele hanorin, mak hanorin, ema hotu bele sai mak hanorin, maibé ema hotu labele sai formadór ne'ebé di'ak. Tanba liafuan ida formadór ne'e katak ita atu forma ema tuir saida mak ita forma ne'e, ita halo ne'e, ita forma ne'e, nia atu sai hanesan saida mak ita halo ne'e, ita hanorin ne'e. Katak forma ne'e para atu sai hanesan ita. Ida-ne'e maka ami halo para bele tinan ida-ne'e mínimu ami forma para sira bele iha mudansa ba. Ezemplu, ohin ha'u dehan ne'e mudansa ba liuliu ba saida maka sai hanesan kritéria ba kampu de traballu, maka ida koñesimentu, signifika katak nia tenke hatene. Hatene matéria saida maka liga ba, ezemplu, se nia estuda administrasaun, eskritóriu, nia tenke hatene administrasaun, eskritóriu ne'e. Depois, nia tenke iha abilidade. Abilidade signifika saida? Tenke katak nia tenke halo. Entaun, ligasaun ba administrasaun nia tenke halo, nia la'ós bá de'it ko'alia de'it, nia hatene de'it, maibé nia mós tenke halo. Agora, atitude ne'e importante. Dixiplina. Liuliu komportamentu tenke di'ak, nia bá servisu tenke obedese ba nia superiór, nia tenke hatene buat pontuál, dixiplina ba tempu, ida-ne'e importante. Tanba ne'e maka ami ne'ebá kursu ne'e durasaun tuku 7, 45 tenke, tuku 7 liu 45 minutu sira tenke tama ona, sira tenke halo ona orasaun, sira tenke reza, sira tenke lee Bíblia, depois hotu tiha sira bele tama, para abitua sira, abitua sira para dixiplina. Ida-ne'e importante. Tanba ne'e maka ho hanoin fundamentu sira ohin ita dehan katak husi baze ne'ebé la forte ne'e maka mai halo kursu tinan ida-ne'e para atu bele hadi'a buat ruma liuliu iha ninia abilidade, ninia koñesimentu, abilidade ho ninia atitude. Atitude. Karik ba kursu ba formasaun tinan ida-ne'e, loke kuaze tinan hira ona? Ami komesa 2011. 2011 ne'e ami loke kursu tinan ida, até agora ami loke nafatin, foin daudauk ami halo graduasaun iha dia 13 ne'e, iha ne'ebá. Agora mós ami estudante la barak, maibé ema barak sei tuir nafatin, tinan-tinan sempre estudante para atu bele tuir kursu formasaun ba tinan ida-ne'e. Ya. Diretór, tanba ohin ho esplikasaun sira-ne'e, tanba ita hatene ohin diretór rasik mós temi ona katak ita-nia estudante sira ne'ebé husi públiku nian ne'e, nia kualidade la hanesan ho setór privadu nian. Tanba ida-ne'e mak bainhira sira atu mai tuir formasaun, sira diretór mós hatene, balun inan-aman sira to'o ho fa'an karau, mak sira foin mai partisipa formasaun sira ne'ebé hanesan diretór sira loke. Ita bele hatene to'o agora, karik ita-boot sira mós halo peskiza akompañamentu ba ita-nia formadór sira ne'ebé akaba ona formasaun iha ne'ebá. Karik sira asesu kampu traballu ne'e oinsá, ida tuir sira, ita-boot sira-nia área. Ami iha programa ida halo monitorizasaun ba antigus alunus ne'e, sempre ami halo. Maibé obstákulu ne'ebé ami hasoru ne'e mak ne'e. Ami hatete ba sira para sira update, atualiza de'it informasaun ne'e ba ami, liuliu iha sira-nia pozisaun, bainhira kuandu sira hetan servisu karik, sira tenke informa, la servisu karik informa, para depois ida-ne'e sai dadus sira ne'ebé konkreta ba ami, katak ita, depois de ita-boot sira akaba husi ami ne'e, hira mak bele hetan ona servisu, hira maka la. Maibé importante liu, ha'u hakarak hato'o no informa ne'e katak, bainhira kuandu ami-nia formandu sira bá buka esperiénsia servisu, maioria edifísiu sira dada kedas sira. Dada kedas sira para sira servisu iha fatin refere. Fatin ne'ebé. Ida-ne'e maka durante ne'e ami sira. Agora, kestaun balun la hetan ne'e, ida mós, ita bele hatete katak kestaun ida-idak nia sorte. I bahasa kadang, ita mós tenke berusaha. Ita labele tuur hein de'it loos lae. Tanba ne'e mak, agora kestaun problema ida ba ami maka durante ami halo monitorizasaun maibé dadus ne'e kotu. Depois de ami-nia formandu sira-ne'e sai tiha antigus alunus, sira la atualiza fila fali informasaun ne'e mai ami. Entaun ami labele monitoriza totál. Mas iha planu ami-nian ne'e maka ne'e, ami hakarak monitoriza para ami hatene. Ita-boot agora daudaun pozisaun servisu ka, lae ka, la servisu tanba saida ne'e, ami hakarak hato'o mai para depois ita bele buka informasaun para bele ajuda. Karik iha vaga ruma mós, ami bele rekomenda para sira bele kompete ne'ebá. Ya. Aleinde ne'e ba formadór sira ne'ebé kria kampu traballu rasik. Iha mós, iha balun ne'ebé ke kria kampu traballu hanesan halo fali negósiu balun, tanba sira hetan matéria ida ne'ebé, ami ne'ebá hanorin matéria kona-ba entrepreneurship. Matéria entrepreneurship ne'e, matéria ida ne'ebé ke hanorin oinsá para ema ne'e atu kria kampu traballu, halo negósiu rasik, halo buat balu, liuliu kona-ba oinsá atu harii kompañia ida, ne'e ami hanorin hotu sira. Entaun sira balun tenta halo, maibé kestaun ba ita maka ita-nia mentalidade iha Timor. Ita-boot hatene katak ema barak liu prefere liu nia servisu edifísiu duké nia kria buat kampu traballu rasik ba nia. Tanba kestaun ida nia lakohi hasoru obstákulu, nia hakarak buat hotu-hotu di'ak de'it para simu saláriu, entaun dala ruma sira hakarak bá kria kampu traballu sira labele. Tanba ne'ebá hasoru buat ida obstákulu oioin, dezafiu oioin, sira la konsege hasoru, dala ruma ida-ne'e mós problema ida ne'ebé ke governu tenke haree oinsá para ita bele dudu ita-nia joven sira, para sira tenke barak liu mós tama ba iha liuliu oinsá bele kria auto-empregu. Auto-empregu. Ida-ne'e. Señór diretór, tanba ita haree situasaun reál ne'ebé ohin diretór mós sita uitoan. Ita haree hanesan formadór sira ne'ebé tuir formasaun iha administrasaun, iha finansas, ne'e automatikamente sira tenke tama ba instituisaun servisu. Servisu iha instituisaun Estadu. Mas ita haree situasaun reál iha ita-nia rai-laran, servisu sira ne'ebé instituisaun Estadu sira iha ne'e ladún iha para ita-nia estudante sira ba iha ne'ebá. Atu garante ba oin ita-nia formadór sira ne'ebé iha Heróis, sira bele hetan formasaun, sá estratéjia ou atu garante kualidade formasaun ne'e saida mak ita-boot sira iha para atu bele, maski situasaun difisil, mas ema bele simu nafatin sira atu servisu iha. Tanba ne'e maka ita presiza garante kualidade ne'e. Agora kualidade maka hanesan formasaun ne'e, ida ne'ebé ke tenke formasaun ida ne'ebé ita la'ós naran halo de'it. Maibé tenke liuhusi sistema ida ne'ebé ke di'ak. Ita hanorin tenke tuir padraun ne'ebé ke di'ak. Tenke atualiza matéria sira-ne'e. Liuliu matéria sira, ezemplu. Ita agora daudaun ne'e, ema tama ona ba iha AI, artificial intelligence. Mas ita Timor ne'e tama ba ida-ne'e de'it seidauk. Seidauk. Ita uluk iha, ita lalika ba artificial intelligence. Ida faze ida ne'ebé uluk ita bolu naran digital computerized seidauk. Agora digital computerized liu tiha ona. Ema agora tama ona ba, ema bolu naran kecerdasan buatan, artificial intelligence. Mas ida-ne'e de'it ita agora araska. Ita sei uza surat-tahan iha kantor sira-ne'e dala ruma hakerek karta sei halo surat-tahan barbarak. Ema agora paperless, lakohi uza surat-tahan, ita sei uza surat-tahan. Padahal loloos email de'it. Email. Ita-nia hakarak karta ida ba ida, ita email de'it, depois ne'e di'ak dokumentu ita buka fali fasil, tanba arkivu ne'e mós arkivu ida be dijitál, mas ita dala ruma tenke imprime fali. Nah, ida-ne'e buat ida ne'ebé ke ita hatete katak ema revolusaun indústria ida primeiru, indústria segundu, terseiru, kuatru, ema tama to'o dijitál, computerized, agora tama iha AI, mas ita atu bá fila fali kotuk nafatin ida revolusaun ida be uluk sei uza mesin ketik be halo surat-tahan tun sa'e. Ne'e problema ida be ita-nia maka ne'e. Tanba ne'e maka ami dala ruma ne'ebá ne'e, ezemplu, ami sistema ida dijitál, arkivu online ami halo, ami hanorin labarik sira-ne'e. Depois, agora mós ami tenta para atu oinsá fó ona koñesimentu kona-ba artificial intelligence ne'e. Tanba ne'e mak matéria sira-ne'e mak tenke up to date. Up to date. Tanba ne'e para bele nia formandu sira kuandu akaba sira-nia estudu ka, sira-nia formasaun karik, sira bá ne'e ema bele utiliza sira, ema bele uza. Tanba sira mós hatene ona kona-ba, ema dehan saida, la'o tuir dezenvolvimentu siénsia teknolojia. Ida-ne'e. Oinsá ita-nia formadór, ou manorin, ou manorin sira, formadór sira iha ne'ebá ne'e, oinsá ninia be kualifikadu sira no oinsá? Tanba kualifikasaun ne'e, ha'u sempre haree ba iha liuliu formadór sira-ne'e tenke akaba universitáriu, ha'u-nia ne'e. Depois, dala ruma ha'u tenke haree mós ba iha nivel liuliu sira-nia IPK, ou sira-nia valór ne'e tenke 1 to'o 10, ranking ne'e. Tanba saida, ha'u hakarak hatete katak ema ne'ebé hanorin ne'e tenke ema ne'ebé gosta estuda. Ya. Se ó manorin mak ó la gosta estuda, oinsá ó bele hanorin ema? Tanba ne'e mak ema ne'e tenke nia valór di'ak, tanba ne'e signifika katak nia estuda iha universitáriu, nia estuda. Para bele nia mai lee, lee. Tanba ita nu'udar manorin ne'e, ita tenke up to date hela ita-nia koñesimentu ne'e. Ita labele hanorin, ezemplu, hanorin buat ida ne'ebé Antigu Testamentu ba fali estudante ida agora. Entaun ne'e la relevante ona. Entaun tanba ne'e maka ami-nia be formandu, ami-nia be formadór sira-ne'e, liuhusi formasaun ida ne'ebé ohin ha'u primeiru temi ne'e, sira tenke hatene sistema ne'e, depois sira mós tenke, ami halo para oinsá sira tenke badinas lee. Tanba ó badinas lee, ó badinas halo, ne'e bele gaña liután esperiénsia, i ó bele hatene buat barak, i halo buat barak, liuliu liga ba matéria ne'e, para depois ita-boot bele sai ezemplár ba ita-nia formandu sira-ne'e. Se ita mak la hatene, ezemplu ne'e, orsida oinsá mak ita bele hanorin ita-nia formandu sira. Señór Diretór, tanba ita haree daudaun formasaun la'o di'ak hela. Karik iha hanoin ruma atu loke tan futuru bele loke tan formasaun ne'ebé sei husi komputadór, ou bele iha área agrikultura ou buat seluk. Loos. Iha hanoin ruma? Iha hanoin sempre iha. Hanoin mehi ne'e sempre iha. Ami hakarak ne'e, liuliu ezemplu hanesan agora daudaun. Maske pesoál rasik ha'u ladún aseita kuandu ita haruka ita-nia ema sira ba liur. Loos lae, tanba ne'e buat ida ne'ebé ita bele hatete falla, kuandu ita haruka fali ita-nia traballadór ne'e ba fali liur. Ne'e ita dehan falla. Se tuir loloos ne'e traballadór ne'e ita akumula ita-nia rai-laran. sai forsa traballu ne'ebé ke hodi dezenvolve rai Timor ne'e. Mas kuandu ita haruka ba liur ne'e, buat ne'ebé ke ha'u rasik ladún aseita ho buat situasaun sira hanesan ne'e. Maibé ita hakarak hatete katak polítika governu ne'e tenke di'ak, liuliu oinsá atu bele gaña liután investór sira ne'e, para atu bele sira investe Timor. Ida-ne'e importante. Kampu traballu tenke presiza kria Timor rasik. Para dezenvolvimentu la'o iha Timor. Labele dezenvolvimentu ita haruka fali ema ne'e ba fali fatin seluk. Tanba ne'e mak ita haree ba nesesidade demanda de merkadu, signifika katak ba futuru ne'e presiza duni forsa traballu ne'ebé ke de kualidade. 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 Agora, kestaun ida mós artificial intelligence ne'e para atu hamosu buat sira-ne'e, ne'e atu hamenus liután traballadór. Tanba buat hotu-hotu ne'e ema bele halo de'it ona, manipula de'it ona, liuhusi hanesan robot. Entaun dala ruma ema nia tenaga ne'e la uza fila fali, ema nia hanoin dala ruma la uza fila ba futuru. Tanba ne'e maka ha'u hanoin presiza hasa'e tan skills balun para depois sira mós bele adapta tuir katak iha tempu ruma karik la uza mós, sira bele halo fali buat seluk. Ida ne'ebé ke liga ba iha liuliu siénsia teknolojia para sira mós bele eziste nafatin. Ida-ne'e mak importante. Agora, hanesan ita-boot dehan katak kursu seluk ne'e, ami hakarak loke fatin liuliu munisípiu sira-ne'e, ami hakarak loke para depois hakbesik liután formasaun ne'e iha munisípiu, ida-ne'e importante, liuliu hanesan área sira ne'ebé agrikultura, karpintaria, ne'e, liuliu ba ida-ne'e, soldadura, ida-ne'e mós importante, depois mós área sira seluk ne'ebé ke depende ba demanda husi merkadu, kuandu mosu, ita halo peskiza, depois ita bele hamosu fali, liuliu formasaun ne'ebé liga ba saida mak agora sai nesesidade ba iha be kampu traballu. Ya, ita haree, daudaun ne'e infraestrutura ne'ebé erus iha rasik. Oinsá sufisiente ona para bele akumula ita-nia estudante ou formadór sira? Ami fatin, ha'u hanoin infraestrutura ami seidauk sufisiente. Maibé ami iha planu, ha'u iha master plan ne'ebé ke iha, hanesan ita-boot haree katak ha'u-nia área ne'e ba education, training, recruitment and consulting. Ami hakarak halo edukasaun ida ne'ebé ke mai husi eskola infantíl to'o fali universitáriu, ne'e ami-nia mehi. Foin sentru formasaun ida ne'ebé ke iha kualidade, sentru formasaun ida ne'ebé iha fasilidade di'ak, ida-ne'e importante. Dala ruma ami sei halo iha la'ós iha Dili, maibé ami hakarak ba munisípiu tanba espasu sei naruk, espasu sei luan, ho fasilidade dormitóriu, depois para sira bele iha dormitóriu para formandu sira ne'ebé hakarak ba tuir formasaun, sira bele hela dormitóriu, sira bele hetan edukasaun ida ne'ebé ke, edukasaun formasaun ida ne'ebé la'ós de'it iha oras be edukasaun ka formasaun, maibé fora de oras edukasaun, liuliu kalan loron sira bele iha dormitóriu para sira bele hetan formasaun nafatin, para sira bele muda iha sira-nia. Ne'ebé ami iha master plan, iha planu, iha business plan, ne'e ami halo hotu, define hotu ona. Agora kestaun ba ita maka, ita Timor asesu ba orsamentu ne'e mak difisil fali. Agora, iha nasaun barak, kuandu ita-nia instituisaun la'o hanesan ne'e, ne'e banku mak buka ita. Banku mak buka ita. Buka ita. Oh, ita-boot hakarak halo saida tan. Ita Timor, difisil tebetebes. I funan empréstimu sira ne'ebé banku fó mós sei aas tebetebes. Entaun ida-ne'e difikulta ida para ita atu dezenvolve lalais susar. Ida-ne'e. Ya, señór diretór, tanba ita haree formasaun ita-boot sira-nian ne'ebé fó, ita-nia joven lubuk ida mak konsege partisipa iha formasaun ne'e. Señór diretór, ita-nia haree situasaun formasaun ne'ebé la'o daudaun iha ita-nia rai ne'e. Ho komparasaun kampu traballu ne'ebé ohin ita, señór diretór mós temi hela. Tanba ita loke sentru formasaun, ita prepara hela ita-nia joven sira para atu kompete iha merkadu traballu, mas ita-nia merkadu traballu mós lae. Rekomendasaun saida mak ita-boot sira bele fó ba ita-nia governu, em termos ita-boot sira prepara ema, mas fatin atu servisu lae. Loos. Tanba ida-ne'e mak kestaun ida ne'ebé ke ha'u hanoin sai ona problema ida ba ita Timor. Hanesan ita-boot temi, ita prodús ema, ita bele hatete ami sentru formasaun ho universitáriu ne'e maka prodús barak liu unemployment. Ne'e liafuan ne'e ema dehan. Universitáriu ho sentru formasaun prodús, maibé la balansu ho kampu traballu ne'ebé iha. Entaun ita sai fila fali hanesan fatin ida para prodús ema ne'ebé unemployment, la, ema, dezempregadu. Ne'e barak liu. Liuliu universitáriu, tinan-tinan gradua to'o mil e tal, maibé ema sira-ne'e, nia paradeiru ne'ebé ita la hatene, loos lae? Ne'e problema ida. Entaun, saida maka ita tenke halo, liuliu parte governu, presiza tenke halo polítika ida ne'ebé ke di'ak, para liga ba iha cria de campo trabalho. Dalan saida mak tenke halo maka ne'e, presiza investimentu tenke tama. Investimentu tama ne'e tenke garante lei ne'e, tenke lei di'ak. Lei ba rai, lei ba, naran sá, garante ba finansiamentu. Ezemplu, investidór ida mai iha ne'e, nia investe nia osan miliaran, depois nia hakarak kria kampu traballu ida, maibé depois loron ida ema bá estraga, sé mak bele fó garantia ida? Governu tenke fó garantia. Para depois ema ne'e mós nia bele iha brani para atu bele mai investe nia osan, tanba osan ne'ebé nia investe ne'e, ne'e governu fó garantia ba nia. Ida-ne'e importante. Depois, ita-nia indústria sira ne'ebé ke iha tiha ona ne'e, ita tenke komesa halo ona limitasaun ba importasaun sasán sira. Ezemplu, masin iha ona karik, masin ne'e lokál iha ona, di'ak liu ida sasán husi liur ita labele hatama ona. Agora, ezemplu hanesan ne'e para bele aumenta produsaun, signifika aumenta produsaun, maka kampu traballu ne'e iha ona, bele rekruta ema seluk. Agora nia kompete ho fali sasán husi liur, entaun nia rasik labele halo kompetisaun liuliu atu aumenta ema la di'ak tanba rendimentu la iha. Ezemplu bee gota iha ona, bee freska, bee Leste Timor iha ona, bee ida husi liur labele hatama ona, ita hatama tan bee ne'e liur ne'e saida. Para bele sira-ne'e bele hasa'e nia produsaun. Se hasa'e produsaun, signifika sira presiza tan pesoál para atu bele servisu iha ne'ebá. Polítika tenke ida-ne'e, ita tenke presiza insentiva, governu tenke insentiva. Tenke fó pajak, liuliu taxa ne'e, liuliu ema foin harii karik, indústria sira Timor sira maka harii ka, ema liur sira harii karik, ita tenke fó lai free tax durante tinan hira hanesan ne'e, para depois insentiva ema para ema ne'e bele mai investe iha ita-nia rai. Ita labele ema foin tama de'it, ita, liuliu ha'u rona ne'e, iha buat ida bolu naran calo ka, buat ida ema sira be hanesan sai buat ida hanesan, ita liafuan ida nia hanesan mai para atu depois ita hais fali ema ne'e. Ita hais fali ema, nia foin tama de'it ita hais ona. Nia sente hakfodak, epá, ita ne'e, ita foin tama, ita tama kleur, ne'e dala ruma bele sai aat liután. Ne'e hanesan buat ida, ninia be, vontade lakon para vontade ne'e be lakon. Ida-ne'e mós tenke governu tenke haree. Ida-ne'e importante. Para bele kria kondisaun ida ne'ebé ke halo ema vontade para atu bele mai investe iha rai. Señór Diretór, tanba ohin ita haree kona-ba dezafiu sira atu garante kualidade formasaun ne'e, ohin ita mós ko'alia hela kona-ba dezafiu sira ne'ebé ita hasoru. Karik ba oin ne'e, hanesan sentru formasaun sira la'o, apoiu saida mak ita-nia governu presiza apoiu para ita-boot sira bele garante kualidade formasaun ne'e, ou garante ita-nia joven sira ne'e, ne'ebé tuir formasaun ne'e, ba liuliu ohin koñesimentu, abilidade no dixiplina ne'ebé iha para atu kompete kampu traballu. Governu ne'e durante ne'e ha'u haree iha nia apoiu ba be sentru formasaun ne'e iha. Maibé dala ruma apoiu ne'e hanesan ita haree ba ne'e politiza fila fali. Ida-ne'e mak dala ruma la kona alvu target ne'e. Ezemplu, ami-nia instituisaun ida ne'ebé ke ami harii inisiativa rasik. La'ós governu maka haruka ami harii, ami rasik harii uluk tiha ona foin governu mosu. Tuir la'ós governu tenke tau kestaun ba ami. Oh, instituisaun ne'e ema ne'e harii ho ninia inisiativa rasik, ita tenke suporta liután. Mas dala ruma la iha, ami ne'ebé inisiativa harii sira la haree, sira dala ruma haree fila fali, buat ida ohin ha'u dehan kestaun polítika. Dehan, oh, ida-ne'e ha'u-nia kór, ida-ne'e ha'u-nia ema, ha'u tenke ajuda ida-ne'e. Dala ruma ita haree ba sentru formasaun ne'e, orsamentu ba ajuda ema ne'e iha, maibé sentru formasaun ne'e rasik nia padeira agora la iha. Ida-ne'e mak problema. Agora ema ida ho inisiativa loloos dudu, ezemplu, Eros, ó hakarak loke tan Baucau, ó bá loke, osan maka ne'e, ó bele bá loke, importante, osan ne'e tenke utiliza di'ak, harii edifísiu di'ak, hola fasilidade di'ak, ema ida mak tenke tuir formasaun ne'ebá, ó relata. Ó bá loke Maliana, ó loke ida-ne'e, Maliana, ó loke agrikultura ne'ebá, mak ne'e. La'ós dudu ida ne'ebé ema inisiativa ne'e mak para bele bá oin para halo dezenvolvimentu la di'ak liután, ita dada mak fó fila fali tanba, tuir esperiénsia ka buat ida ne'ebé ami rona, ajuda ne'e fó ba ema sira barak loos ne'e. Se karik ka aban-bainrua ita-boot sira bele halo investiga, i média sira bele halo investiga, to'o ba ne'ebá, orsamentu sira ne'ebé durante subvensaun públika ne'ebé, ezemplu, husi parte SEFOPE fó, tinan kotuk, tinan liubá ne'e, ninia rezultadu ne'e ita ko'alia kona-ba ninia be output ne'e iha karik, rezultadu iha karik, i sé agora iha ne'ebé. Dala ruma ita-boot bá, dala ruma haree uma ne'e sentru formasaun ida, dala ruma hetan ajuda osan barak, ne'e ezemplu de'it iha Ainaro. Maibé ita-boot to'o iha ne'ebá dala ruma uma mós la iha, fatin mós iha ne'ebé, uluk ne'e, dehan ema la iha tiha ona. Agora la iha tiha ona. Ne'ebé, ida-ne'e maka dala ruma ita bele hatete katak hakarak halo dezenvolvimentu, hakarak ajuda ne'e, tenke ho laran, para bele hetan ne'e sustentavel. Labele ita naran fó de'it, maibé ne'e sustentavel la iha, ne'e sustentavel dehan. Ita fó tanba iha interese buat seluk, entaun depois osan ita fó ba, fakar tiha de'it, maibé rezultadu la iha. La iha. Interesante, interesante ba diskusaun ohin, mas tanba kestaun tempu. Karik ita bele fó hela mensajen ruma ba ita-nia jovens sira. Oinsá para sira kontinua aprende liután. Hodi bele kompete iha kampu traballu. No bele mós kria rasik kampu traballu iha ita-nia rai. Ha'u hahú liafuan di'ak ida ema dehan. La iha ema ida mak bele garantia loron ohin di'ak liu loron horisehik. Tanba ne'e mak ita tenke esforsu, para ita bele nafatin oferese buat di'ak iha ita-nia vida tomak. Se ema ida la iha garantia mak signifika katak ita tenke oferese buat di'ak, signifika katak ita tenke halo buat di'ak, buat di'ak ruma. Di'ak ruma iha ita-nia vida mós. Liuliu joven sira. Saida mak ha'u tenke halo? Liuliu atividade importante sira ne'ebé ha'u tenke halo, maka ha'u, se ha'u la iha, ha'u tenke halo analiza ba ha'u-nia an katak ha'u iha parte balu ne'ebé ha'u seidauk hatene karik, ha'u tenke buka hatene. Para depois sai buka ba ha'u-nia futuru. Ida ne'ebé di'ak ha'u tenke haree halo tuir. Tanba ne'e maka ezemplu formasaun ruma, tenke tuir formasaun. Liuliu ita iha Timor ne'e, liuliu la'ós joven de'it, maibé ha'u kira husi labarik ki'ik sira-ne'e, ita-nia oan sira-ne'e. Komesa ki'ik ne'e ita tenke dudu ona sira para tuir formasaun. Ba tuir kursu, tuir, se tanba sira sei ki'ik ne'e, sira-nia kakutak ne'e, hanesan ita kompara karik, sira hanesan surat-tahan mutin ida. Surat-tahan mutin ne'e kuandu bainhira ita hakerek buat di'ak iha laran, maka nia sai di'ak. Mas kuandu ita hakerek buat aat iha laran, maka nia sai aat. Tanba ne'e maka presiza nia sei ki'ik ne'e, ida be nia sei hanoin, seidauk hanoin buat oin ne'e, ita haruka sira ba tuir kursu kedas. Ezemplu, labarik sei SD karik, nia bele ba tuir kursu inglés ona, labele husik de'it, kursu komputadór ona, para depois nia bele komesa ki'ik ne'e hakerek buat di'ak ona iha ninia moris ne'e. Para aban-bainrua nia sai joven karik, sai joven ne'ebé di'ak. Labele sai joven ida ne'ebé depois kontaminasaun ona ho buat aat, maka ita dehan hadi'a, maibé labele ona liu tiha ona. Entaun ida-ne'e maka ita-nia papél nu'udar inan-aman, ita di'ak liu halo akompañamentu kedas ba iha, liuliu ita-nia oan sira, ki'ik kedas, tanba momentu ne'ebá sira-nia hanoin seidauk ba namora, buat oin, sira sei estuda, ita fokus para sira estuda, para depois sira bele estuda buat barak, para depois husi ki'ik ne'e komesa ona forma ona sira, to'o boot, to'o joven, sira bele sai ema ne'ebé di'ak, hodi bele dezenvolve rai ida-ne'e. Obrigadu barak ba señór diretór nia tempu tomak mai iha ami-nia estúdiu hodi esplika sentru formasaun sira ne'ebé ita-boot sira haree. Pois, to'o agora sei eziste nafatin. Pois ita fó nafatin garantia ba ita-nia joven sira katak aprende nafatin. Eiros, Fundasaun Eiros nafatin prontu para simu ita-nia joven sira hodi tuir formasaun. Obrigadu barak dala ida tan ba ita-boot nia prezensa iha ami-nia estúdiu. Agradese tebes ita-boot nia prezensa. Obrigadu. Ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora, entrevista eskluziva edisaun ohin nia ninin no rohan mak ne'e. Ha'u Florencio Miranda Ximenes ho ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in i adeus.